Hola guapa, mira, te voy a enseñar el vídeo para que la veas. Como puedes ver está todo en español y pone Top Silence 605, es una lavadora, vamos. La verdad me da pena, pero es el tema de dinero porque me viene toda la factura el día uno. Y aquí está todo en español, hasta 1200 revoluciones, sale la ropa bastante seca. O sea que no la puedo abrir ahora que está lavando. Pero quisiera que veas cómo es el ruido de la lavadora. Voy a callarme y verás. ¿Has visto? No se escucha nada.